Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilaç içeceğiz. Şöyle bir kabımız var. Birazcık içeceğiz. Sizin de beni izlemenizi tavsiye ederim. Şurada bir öksürük şurubumuz var. Sizin gözünüzün önünde örtün. Bir şey yok arkadaşlar. Ben bir şey demedim de. Bir günde 2 öğün içeceğim. Bugün bir öğün. 1 litre her neyse işte ya. Arkadaşlar dikkatimi dağıtıyorsunuz ama ya. Neyse. Tamam böyle çek oldu. Bunu kenarıya bıraktım. Ne oldu? Neyse biz boş verelim ne oldu sonu. Bunu da koyduk. Düşebiliriz. İçiyoruz. Dövüşte suyu gibi ama oldukça da acı. Hadi bay bay arkadaşlar. Ama şuradaki butona basarsanız çok mutlu olurum.